Tere tulemast saatesse 33 minutit, Oliver Kõvask. Meeldib kohtuda, Hannes Võrno. Samad sõnad. Ütle mulle palun sellist asja. Ma küsin sinu käest. Sina saad väga hästi läbi president Kersti Kaljulaidiga. Jaa. Te suhtlete, tema meeldib sulle väga, sina meeldid talle väga. Ütle palun, kas ta sind kutsus ka presidendi vastuvõtule sinna Eesti rahvamuuseumisse? Kahjuks ma ei saanud minna. Ma pidin kuugi mujale minema. Ütle mulle, kas sinu ema on sulle seletanud ära näiteks sellise asja, miks ei tohi öelda neeger? Ta ei ole mulle küll seda seletanud. Väga lahe. Aga oled sa mõelnud selle peale, tähendab sa muidugi ei ole, ma lihtsalt küsin, aga miks sa arvad, miks see nii on? Et kõik need, kes on pisikese lapsena sellised kuulsad lapsed, kui nad suureks kasvavad, siis nad ei taha seda kõike enam kuskil näidata, nad ei taha sellest rääkida, nad lähevad kõdegi nagu peitu. Kas nad häbenevad seda või millest see võib tulla? Ja sina häbened midagi? Või sa kardad häbene. Midagi? Ja sa ei karda midagi? Ei karda. Sul ei ole ju põhjust midagi karta, eks ju? Jah. Tead, mul on selline jutt sulle veel, Oliver. Suvel või suve alguses nüüd siin kohe aprillis, varsti. Ma teen ühe sellise suure hulga meestega, mootorratastega, sellise mootorrattaparaadi, kus on, ma arvan, mingisugune mitu sada meest mootorratastega. Me tahaks sõita sellise ringi lõuna Eestisse ja ma mõtlesin seda, et kui sa oleksid nõus meiega Helmes kokku saama ja meile näiteks ühe lõbusa loo rääkima, kas sa tahaksid, et me tuleksime kõik see 1000 meest motikatega läbi Helme? Päris kindel ma küll ei ole. Ja. Ma olen sinuga selles mõttes väga nõus. Kas see on nüüd hästi siis? Kõik on nagu nii nagu inimesed tahtsid. Siis on ju väga toredasti. Siis on väga hästi. Kas ma võin sulle teha, Oliver, ühe väikese kingituse? Jaa. Ühe sellise väikese kingituse, mis on minu jaoks väga eriline. See on see lips. Ma ei oska kuidagi mõelda selle peale. Kuked kirevad, lambad määgivad, sead ruigavad, koerad auguvad. Kas see ei segava? Ma kingin selle lipsu sulle. Sellise sooviga, et kui sa tahad olla suurtel lavadel ja sa oled seda väärt, sest sa oled väga tubli mees, siis ma tahan, et sa, kui sulle tundub, et see on sulle hea plaan, siis sa võid selle lipsu kaela siduda või seda kasutada. Ma tahan selle sulle kinkida. Just. Ja siis, kui nad enam su laulu kuulda ei taha, siis nad unustavad su. Ja siis sa mõtled, et miks seda kõike vaja oli. Aitäh sulle. Arvult. Vaata, kas sulle meeldib see lips. Kannad sa lipsu. See on juba liik, mis liik.